Bonjour tout le monde, je m'appelle Elios et aujourd'hui je vais faire une croustade aux pommes au air fryer. Première étape. La recette va être divisée en deux étapes et en deux catégories, la garniture et le croustillant. Pour ce qui est de la garniture, les ingrédients, ça va être 4 pommes épluchées et coupées en dés. Et un tiers de tasse de cassonade et un push de jus de citron. J'ai fini de couper les pommes. Maintenant, on va ajouter dans le bol un tiers de tasse de cassonade et un push de jus de citron. Maintenant, on est rendu à brasser. On a fini pour la garniture, on va la mettre de côté pour tantôt. On est rendu, on s'attaque au croustillant. Là, il n'y a pas d'ordre. On peut tout mettre dans n'importe quel sens. Là. Tu verses une demi-tasse de flocons d'avoine avec un quart de tasse de cassonade, un quart de tasse de farine et finalement, pour finir, une demi-tasse de beurre fondu. Maintenant, on va brosser le mélange. Maintenant qu'on a fini de faire le croustillant, on va le mettre de côté. Puis là, on s'apprête à faire les petites croustades. Vu qu'on les fait dans le air fryer chauffé, on va le faire dans des petits plats parce que ça ne rentrait pas dans des gros plats. C'est assez simple. On commence, on remplit le fond de garniture de notre premier mélange. Un petit peu plus haut que le fond. Après ça, on met environ une demi-cuillerée à thé de croustillant. C'est juste pour venir recouvrir le dessus. Une cuillère à soupe. Une cuillère à soupe. Désolé, une cuillerée à soupe. Comme vous voyez, on voit encore les pommes, mais durant la cuisson, ça va s'effacer. Deuxième maintenant. A few moments later. Ils sont tous terminés. On va les mettre de côté. Et on en a assez pour en faire un cinquième. Maintenant, en attendant, là, il reste 40 secondes. En attendant que ça finisse de cuire, on va laver notre espace, hein, comme tout bon cuisinier. Ou plutôt cuistot. Et voilà, 20 secondes.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Bon, et c'est fini. On sort les deux paniers. Comme vous pouvez le voir, c'est assez. Hey, that's pretty good. Maintenant, on s'apprête à les prendre. Il faut mettre des mitaines de four hein, parce que c'est très chaud. Puis avant de les manger, il faut aussi attendre que ça refroidisse pour ne pas se brûler. Oh. Et voilà nos croustades aux pommes. Bon, maintenant que c'est prêt, c'est assez refroidi, qu'on m'apporte le goûteur. Non, pas ce goûteur. Non, pas toi. L'autre goûteur. Nice. C'était la recette de croustade aux pommes du fameux Elios.